Yesus tu guru ngan pacak megadui dapan jemau. Pembukaan. Mula kita berkenalan dengan sugang guru yang paling besar dia pernah hidup. Namanya nyelala Yesus. Dengan kelak kasit ngan kinailah gambar-gambar dalam kitab. Bukalah lembagan-lembagan amun kamulan dengar musik. Mula kita mulai. Gambar 1. Yesus guru kita. Matius 5 ayat 1. Amun lang ikuti pelajaran-pelajaran ini, kita kenal Yesus Kristus. Dia tu dang ngajar jemu banyak berkeliling di gua dia tu tentang Tuhan Allah. Dialah satu-satu Allah dia benar. Dia menjadikan kita gegalau ni. Yesus datang jadi Allah. Mangkutu dia keruan segala-galanya tentang Allah. Allah sayangan gegalau jemau. Hanya tu bilang orang lah tercegai dengan Allah. Karena dusau karena kejahat dia udah kerja ke gegalau jemau tu. Yesus ngajar jemau banyak tu luak apa cara mengenal Allah. Melalui cerita-cerita. Adik sanak dengar kelah. Aku akan cerita ke beberapa cerita dia Yesus cerita ke tu. Mangku adik sanak pacak pula mengenal Allah dia benar tu. Gambar 2. Dua buah rumah. Matius 7 ayat 24 sampai 27. Yesus cerita ke dua buah rumah luat dia kita kina dalam gambar ini. Sebuah rumah tu ditegakkan di atas batu. Sehingga rumah tu menjadi kukuh. Pada waktu datang angin nyaru, rumah itu nido rubah. Rumah dia sebuah gitu ditegakkan di atas bungin. Waktu nyaru datang rubahlah rumah itu. Kinailah gambar itu hanya tu ditempur ayak rawang. Yesus berkata bangsa jemu dia negak rumah di atas batu adalah jemu benar-benar carak. Kita juga negakkan hidup ini di atas alas dia kukuh. Alasan dia kukuh tu nyelala percaya dengan taat pada pengajaran Yesus Kristus. Amun kita pengajaran tentang Allah itu. Mangku hidup kita ni nido ka pacak dihancur ke iblis empok kita lah udah mati nanti tu. Kita ni dapat kuat juga untuk terjadi macam-macam persoalan atau dia kau tahu jemu nyaru dalam hidup ini. Gambar 3. Terang tu mesti kinaan. Matius 5 ayat 14 sampai 16. Kinailah jema-jema dalam gambar ini. Minjat lampu sutiak sugang. Dia sugang tu ngangkat lampu tinggi ke atas. Sehingga lampu tu pacak nerangi tiap orang dalam rumah dia keleman tu. Dia sugang tu dang nukupi lampu tu ngan capa. Dengarlah. Yesus tu dikatakan terang dunia. Karena dia tu nunjuk ke jalannya menuju ke Allah. Yesus ngajar ke bangsa orang itu mesti nulung jema lain, dia perlu pertolongan. Amun kita nulung jema lain, ngan cerita ke tentang Yesus ngan orang itu. Maka orang itu juga pacak nemu ke jalan dia ke nuju Allah. Kita mesti jadi terang bagi orang itu. Juga karena dia iluak tu kan nulung orang itu percaya dengan Tuhan Yesus. Tunjuk ke terang itu ngan gegalau jema. Gambar 4. Balas dendam. Matius 5 ayat 38 sampai 42. Kinailah ada suang tentara Romawi. Dia kejam dang badu ke suang jemaah Yahudi. Tentara itu maling baju jemaah itu. Tu apa dia mesti dikerjakan jemaah Yahudi itu. Yesus ngajarkan lu ini. Janganlah balas dendam ngan jemaah dia berbuat salah ngan kamu. Amun jemaah nampak pelipisan kanan kamu. Mangkala pulau dia nampak pelipisan kidau kamu. Amun sugang jemo nyakiti jemo lain, lalu semestinya jemo itu dihukum. Lu itu memang benar. Itu cuman Allah sajalah dia pacak ngakimi atau ngeruani siapa dia benar-benar salah. Allah akan hukum jemo dia bersalah. Dia mungkin kan hukum orang itu selama hidup atau ngan hukuman dia kekal. Nanti dia lah mati nanti tu. Allah ni dia tertuju amun kita membalas dendam.
Kita mesti nyerahkan dia ngan Allah. Dialah kang hukum dia berbuat salah terhadap kita tu. Gambar 5. Berdoa pada Allah. Matius 6 ayat 5 sampai 15. Dalam gambar ini kita nginak dua orang dan berdoa. Dia seorang tu bertegak di jalan sambil berdoa panjang. Doa itu diulang-ulangi saja. Dia tu hendak dikinai dengan dipuji jemau. Jemau lu inilah dia dikatakan jemau munafik tu. Allah ni dia akan jawab doa jemau lu ini. Yesus berkata, amun kita hendak berdoa pada Allah, kita mesti masuk kepada dia lah ditentukan atau pada dia terselindung. Jemau dia surang lagi tu dan berdoa dalam rumah. Di situ ni dia berdiau jemau lain pacak nginak selain Allah saja. Dia tu rendah hati dengan pulau sungguh-sungguh pada waktu dia ngicek dengan Allah. Allah akan dengarkan dengan jawab doa dia luar ini. Kita mesti muji Allah dalam doa. Kita pacak pula minta mangku dia nyelamatkan kita jadi godaan iblis. Dosa dengan dia setu jahat. Kita mesti pula doa ke jemaah lain. Ngan pula minta tu apa saja dia setu kita perlukan. Gambar 6. Jemaah-jemaah jahat dipugan anak-anak Allah di dunia. Jemaah-jemaah dalam gambar ini adalah jemaah-jemaah jahat. Orang itu dang ngamburkah mulan lalang di tengah umau. Dia empai udim ditugalik dengan benih padi dia ilok. Karena orang itu musuh jemaah empu umau tu. Tuan umau tu ni dia pacak mencabuti lalang-lalang tu. Karena dia tu takut padi dengan tanaman tu ilok tu ngikut rusak pulau. Dia mesti nunggu sampai pada waktu ngetam. Waktu itulah mangku dia tu pacak misahkan dia. Alahnya lalu tuan umau tu. Iblis nanamkan jema-jema jahat dipugan anak-anak Allah di dunia ini. Hanya tu amunlah sampai waktu nanti. Yesus kah datang. Dia kemisahkan pengikut iblis dengan setu jahat tu. Jadi pugan jema dia percaya dengan dia ngikut Allah. Dia setu jahat tu ke dicapak ke dalam api neraka. Mangko Yesus ke ngumpulkan jemaah-jemaah dia ngikut dia, ndak nunggal dengan Allah selama-lamanya. Gambar 7. Anak-anak Allah. Matius 18 ayat 1 sampai 6. Matius 19 ayat 13 sampai 15. Pada hari itu ada beberapa orang membatai anak-anak jenguk Yesus. Orang itu ibu mangku Yesus nyurung ke tangan ke pucuk palak budak-budak kecil tu. Dengan pula doa ke orang itu pada Allah. Murid-murid Yesus tu ngajung budak-budak kecil tu kisit. Yesus ni do senang dengan perembak murid-murid tu. Mangku tu berkata, "Nengkalah budak-budak kecil tu datang dengan aku. Jangan melarang budak-budak tu. Kerajaan Allah tu adalah jemaah dia luak budak-budak kecil ni lampu." Udem itu Yesus berkata lagi dengan pengikut-pengikut tu. Namun kamu ni do berubah dengan ni do pula bersikap lo budak-budak kecil tu. Mangku kamu ni do kemasuk ke dalam kerajaan Allah. Siapa saja dia merendahkan diri luak surang budak kecil. Dialah ke paling besar dalam kerajaan Allah. Jemaah dia gedua dengan dia ngirau bangsa orang itu adalah jemaah besar. Nido kapacak menjadi anak buah Yesus dia benar. Gambar 8. Bebiri dia lengit. Matius 18 ayat 12 sampai 14. Kini dalam gambar ini Yesus sudah menceritakan ke bebiri dia lengit. Ada seorang jemaah dia ngingon 100 ikut bebiri. Mangku ada sikut dia mecajak di rumbungannya tu. Lalu sesat ni dia keruan lagi jalan balik. Mangku tu jemaah ngempu tu ninggalkan dia 99 ikut tu. Berjalan dalai dia sikut lengit tu.
Pada waktu dia bertemu dengan bebiri dia lengit tu, dia tu riang igonian, sehingga lebih injak jadi dia 99 dia ni do lengit tu. Lu itu pulau lah Allah. Dia ni do ndak sugang kia jemo dia lengit karena ngikut jalan iblis. Yesus dikatau ka gembala dia ilwa. Dia datang ndak ndalai ngan pulau ndak nyelamat ka kita jadi dosa. Jadi iblis ngan pulau jadi kematian dia selama-lamanya. Gambar 9. Ngampuni jemo lain. Matius 18 ayat 21 sampai 35. Dengarlah. Ada sagi suang raja keruan banso salah suang pegawai berutangan dia banyak igonian sampai jutaan rupiah. Pegawai raja itu nido kepacak membayari dia agi empuak kebilokilah. Mangkutu raja merintah ke pegawai itu anak beranak dijual ka saja. Batan ndak dijadi ka pacal. Mangku pegawai itu minta tolong nian dengan raja. Mangku raja ndak menjual ke waktu lagi. Kalau dia pacak membayari utang itu. Raja itu merasa kesian dengan pegawai itu. Sehingga raja ndak ngampuni dia dengan utang itu dihapus ke galau. Itu kinai lalu apa kejadiannya dalam gambar itu. Pegawai itu ngeluar senampur dia bertemu dengan jema berutang dengan dia dikit saja. Kira-kira beberapa ratus rupiah saja. Lalu dikecak ke dia lah jemo itu. Mangku maksau jemo itu balik ke tanciau. Dia tu masuk ke jemo itu ke dalam jail. Karena dia ni pacak gancang bayari utang itu. Pegawai-pegawai lain itu berkebar dengan raja. Raja marah igonian. Lalu pegawai dia jahat tu dimasuk ke dalam jail seumur hidup. Allah ngampuni kita jadi gegalau salah dia lah kita kerjau kah. Nah itu kita tu mesti pulau ngampuni gegalau jemo dia bersalah dengan kita. Gambar 10. Pengenjuk Allah dia paling ngilo. Matius 20 ayat 1 sampai 16. Ada seorang tuan tanah. Dia tu ngupah beberapa orang jema bekerja di rumahnya. Dia tertuju hendak ngupah, hendak membagi setiap tanci pirak dengan tiap-tiap orang batan upah bekerja sehari penuh. Lah petang hari tu jema-jema upahan tu datang hendak nerima upah. Ayat tu kina ilah. Jema dia pertama di njuk upah tu adalah jema dia bekerja lah petang hari. Dia bekerja empai dikit. Ayat tu dia nerima setiap tanci pirak. Semegilo apa upah bekerja sehari penuh jema kedua empai lah bekerja sampai penuh. Segala orang itu nerima upah semegi banyak. Jema-jema dia lah bekerja sehari penuh tu bergumam. Karena orang itu nerima upah tu ni dia berdia lebih. Hanya tu tuan tanah tu lah membayar upah kerja sehari penuh luak dia disepakati sebelum bekerja tadi. Yesus ngajak ke bangsa Allah tu kalau itu pulau. Allah selalu adil. Hanya tu dia tu berarti luak dengan pulau pemurah. Allah ngenjuk ke hidup kekal, batan ndak gegalo jemo dia ngikut Yesus. Setetu nyelala pengenjuk jadi Allah dia ni do pacak di dalak sendiri. Empuak dengan kerja dia kita kerja ke batan ndak Allah. Gambar 11. Berjagau-jagaulah. Matius 25 ayat 1 sampai 13. Yesus menceritakan ke 10 orang budak gadis diudang nanti ke mulai jauh pesta pernikahan. 5 di antaranya dia pintar. Hanya tu 5 orang dia adik sana kina dalam gambar ini dia bigal. Pengantin lanang datanglah tengah malam. Pada waktu dia nidau disangkau-sangkau. Gadis-gadis dia pintar tu lah siap ndak nyambut tahu. Orang tu bercadangan minyak banyak batan ndak isi lampu tu. Orang itu magak ke lampu lalu masuk kepada pesta serempak rombongan pengantin lanang tu. Gadis bigal tu kurangan minyak batan ndak isi lampu tu. Lalu berjalan dalak minyak kudai.
Sementara orang itu dang dalak minyak, dua gau lah dikatup kah. Buka kah kami dua gau, kata orang itu. Pengantin lanang tu nimbal, nidau, aku nidau kecinawan kamu tu. Yesus mbak kini ada di sergau. Itu pada sagi nanti dia kedatang lagi. Pada waktu dia nidau disangkau-sangkau. Dia ndak ambatai gegalau jemau nyau lah siap ndak segundak ngan dia selama-lamanya. Berjagau-jagau lah nunggu dia tu. Kita nidau keruan kebila waktu. Gambar 12, nunggu Yesus. Matius 25 ayat 14 sampai 30. Lu apa adik sana? Lah siap ndak nyambut Yesus ngulang balik ke dunia ini? Dengarlah. Jema besar lagi pulau kayau dalam gambar ini empai nian balik jadi berjalan lama. Sementara dia berjalanan tu, pegawai-pegawai tu dipercayakan makai tanciau tu. Pegawai dia sugang dapat 500.000. Dia berdagang mangku bulia 500.000 pulau batat ndak tuanau. Pegawai-pegawai dia lainau tu dapat 200.000. Dia juga berusaha ngusaha katanciau tu mangku bulia 200.000 pulau. Pada waktu tuan orang itu balik, orang itu bulia pengenjuak jadi tuanau tu. Ada pula pegawai dia sugang lagi. Dia tu dapat ke 100.000. Lain ngan jemo lainau. Dia ni daun ndak ngusaha katanciau tu anyau tu mbuni katanciau tu tegua-tegua. Mangku dia tu ni dau bulia untung ndak dikit kia. Padahal tanci itu dipercaya ke tuanau itu minta diusahakan. Tuan itu jadi marah karena pegawai itu malas ikunian. Dia nundung dia pegawai malas itu kisit jadi gumau tu. Yesus tu ibau amun kita rajin ngerjau ke kerjau dia lah diajungkannya ngan kita enggot dia balik. Ngulang lagi ke dunia ni. Dia ibau mangku kita sayang ngan galak nulung jema lain. Serta ngajari orang itu mangku dia percaya ngan ngikut Yesus pulau. Nanti tu waktu dia lah datang lagi. Dia berkata, "Iloklah, masuklah melah ngikut dalam kesenangan Tuhan kamu." Gambar 13. Yesus dibaptiskah? Markus 1 ayat 4 sampai 11. Dalam gambar ini kita nginak tu apa itu terjadi sebelum Yesus mulai ngajar. Jemo dia pasir ngan dia Yordan nyelala Yohanes. Yohanes tu keruan puak pada sari nanti Yesus dia berasal jadi Allah tu kedatang. Karena itu Yohanes ngingat ka jemo Yahudi. Bangsa orang itu mesti mandaklah ngerjau kas tu jahat ngan siap ndak ngikut Yesus. Jemo-jemo dia percaya ngan kata Yohanes tu dibaptis ngan ayak. Orang itu ngerjau ka titu tandau bangsa orang itu kengubah cara hidup ngan ndak mulai hidup empai dia sesuai dengan kekendaan Allah. Ayat tu Yesus datang pulang ngan Yohanes. Yesus tu nido pernah ngerjau ka studio nido dikendai Allah. Pada waktu Yohanes membaptiskan Yesus ada kejadian setunyelia. Langit terbuka ngan Roh Kudus jadi Allah turun ke atas Yesus luak sikok burung darau. Mangko tu kedengaranlah suara Allah jadi sergau. Kabala anak dia ku sayangi. Inilah nyata kabanso Yesus tu asal jadi Allah. Jadi udimintu Yesus banyak ngerjau ka setunyelia. Ndak ngancak ka ngan jemu banyak banso dia tu di ajung Allah ndak nyelamatkan orang itu. Gambar 14. Yesus ngajak menjadi murid tau. Markus 1 ayat 14 sampai 20. Yesus merluka jema-jema batak ndak nulung dia. Dia ibu ngajak orang itu tentang Allah. Mangku Allah pacak polo ngajar ka dia ngan jema lain. Pada hari sari itu Yesus sedang berjalan di tepi danau. Dia nginak jema-jema dang nangkap ikan. Nama orang itu nyelala Petrus ngan Andreas. Yesus berkata ngan orang itu, "Melah ngikut aku. Aku kengajak kamu jalau jemau." Mangku orang itu ninggal ke jalaunya. Mangku langsung ngikut Yesus. Yesus mila 12 orang jadi jemau-jemau dia ngikut dia tu batan ndak nulung dia secara khusus.
Orang itu nyaksi ka kerja dia nyeliah. Dia luar biasa dia kerja ka Yesus tu. Namun kita taat dengan Yesus tu. Lagi pula terus ngikut dia. Kita kepacak pula menjadi murid dia tu. Gambar 15. Manusia dia digadui. Markus 1 ayat 41 sampai 45. Pada hari itu, ada seorang bidapan jahat datang jenguk Yesus. Jemaah itu nukuk ngan minta tolong nian. Namun diri endak, diri itu pacak ngado kak mengadui aku. Jemaah-jemaah lain merasa penakut pasir jemaah itu. Karena hidapannya tu, hanya tu Yesus sian nian ngan dia tu. Yesus nyurung kata nganau. Dia kecak ka dia jemaah itu. Katanya, arau, gadulah ka bani. Senampur itu pulau jemaah itulah gadu jak di hidapannya tu. Dia tu riangi gaunian. Sehingga yang diceritakannya lah itu bilang orang. Dosa ngado ka kita bercerai dengan Allah, luak jemaah itu. Hidapannya tu mencerai ka dia dengan jemaah banyak. Hanya tu amun kita datang dengan Yesus. Dia akan bersiapkan kita jadi gegalau dosa. Gambar 16. Jemaah lumpuh berjalan. Markus 2 ayat 1 sampai 12. Pada hari itu Yesus sedang ngajak firman Allah dengan jemaah banyak dalam sebuah rumah. Mangku ada orang 4 membatai surang jemaah lumpuh jenguk Yesus. Itu karena jemaah banyak tu, sehingganya orang itu hidup pacak masuk ke dalam rumah. Kina elah orang itu dang nurun ke jemaah lumpuh tu jadi atas atap rumah. Senentangan di hadapan Yesus. Yesus ngina iman orang itu besar nian. Mangko dia berkata dengan jemaah lumpuh itu, anakku, dosa kabala diampuni. Beberapa guru agama menjadi marah dengar kata itu. Cuman Allah dia pacak ngampuni dosa, kata orang itu. Orang itu ni ngerti bangsa Yesus tu Allah. Oleh itu Yesus berkata dengan jemaah lumpuh itu, berangkatlah, katakanlah pada tidur ke batu, ngan baliklah ke rumah Ka'bah. Jemaah itulah gaduh, dia berangkat ngambil pada tidur au, mangku berjalan balik ke rumah au. Riang igonian jemaah itu digaduh. Hanya terlebih senang lagi amun Allah ngampuni dosa-dosa kita, nggot kita boleh hidup kekal. Gambar 17. Tangannya lumpuh ngan hati keras. Markus 3 ayat 1 sampai 6. Di sini kita ngina Yesus sedang di rumah ibadat. Guru-guru agama ada pulau di situ. Hari itu amun jemaah Yahudi itu nyelala hari dia cuman nyembah Allah saja. Orang itu tidak boleh bekerja pada hari itu. Di rumah ibadat tu ada seorang dia lumpuh sebelah tangan. Guru-guru agama tu merhatikan Yesus. Kalau dia mengadui jemaah itu. Orang itu hendak nyalakan Yesus karena tidak nuruti peraturan jemaah Yahudi itu. Karena itu Yesus bertanya dengan orang itu. Nurut agama tu apa boleh kita kerja pada hari ini? Nulung apa nyakiti jemaah? Guru agama tu terdiam galawati orang itu lakegas igonian. Mangkutu Yesus berkata dengan jemaah bidapan tu, surung kelatangan ka batu. Dia tu nyurung ka tangan au, dia tu lagadu. Kita mesti terus nyembah Allah. Hanya tu Allah berfirman pulau bangsa kita, mesti pulau nyanyangi ngang merhati ka jemaah lain pulau. Gambar 18. Yesus meredamkan angin nyagu. Markus 4 ayat 35 sampai 41.
Dalam gambar ini kita ngina Yesus ngan murid-murid tau dan dalam sebuah perahu. Bukan itu membatai dia kebegang sanau danau dia besar tu. Mangku tiba-tiba berembuslah angin degas igonian. Umbaklah mulai masuk perahu. Singgahnya perahu tu hampir tergendam. Yesus sedang tidur terkelap di bagian belakang perahu. Murid-murid tahu bangunkah dia ngan berkata, "Guru, nido diri kepeduli empuk kami kebenasau." Yesus ngentawi. Mangko merintah ke angin ngan umbak tu, "Diam, tenanglah." Senampur itu pulau angin nyagu tu gedam. Udim itu Yesus berkata ngan murid-murid tahu tu, "Ngapa kamu tegalau penakut? Nido percaya kamu tungan aku?" Murid-murid tahu tu kemangahan igonian. Mangko berkata, "Siapa lo dia ini?" Angin ngan umbak nurut katanya. Kita keruan bangsa Yesus tu Allah. Kita nido perlu penakut. Karena kuasa Yesus lebih besar jadi kekuatan dunia ini. Ngan lebih besar pula jadi kuasa roh-roh. Kita pacak percaya ngan Yesus tu. Dia tu kepacak melindungi kita. Ngan ngenjui kita damai. Ketenangan waktu kita mengalami kesulitan. Gambar 19. Suang jemo tinau digaduka. Markus 5 ayat 25 sampai 34. Pacak kamu ngina suang jemo tinau. Di tengah-tengah jemo banyak nih. Dia tu bidapan ngeluar ke darah. Lah 12 tahun. Dia dengar bangsa Yesus pacak megadui depan jemo. Mangku dia berupuak dalam hati au. Aman aku ngerasa baju saja. Cengki aku gadu. Mangku tu jemo tinau tu damping. Mangku ngerasa baju. Senampur itu pulau dagau tu mandak ngeluar. Yesus kuran bangsa ada kekuatan dia ngeluar jadi diri au. Dia bertanya, "Siapa lah ngerasa baju aku?" Ada banyak jemo ngelilingi Yesus. Hanya tu jemo tinau tu keruan amun Yesus dang nanya ke dia. Mangku dia nukuak di hadapan Yesus sambil ketakutan. Lalu cerita kalau apa dia tu digaduka. Yesus berkata dengan dia, "Kepercayaan kau tulah megaduka kabah. Pergilah dengan selamat." Yesus keruan segala studio kita bunyi kata dat jema lain. Datalangan dia mangku percayalah bangsa dia tu pacak pulau nulung kita. Gambar 20. Seorang budak kecil mati ngulang hidup. Markus 5 ayat 22 sampai 24. Ayat 35 sampai 43. Yesus sedang dalam perjalanan angwak ke rumah jemo bernama Yairus. Yairus tu seorang jemo penting. Anau dia tinau dang bidapan segau. Hanya tu Yesus belum sampai budak itulah mati. Yesus berkata dengan Yairus, "Dia nanti takut. Hanya tu percayalah." Yesus minta mangko Yairus percaya bangsa Yesus pacak megadui anau tinaunya tu. Jemo-jemo di rumah tu dang bersedingan. Yesus cuman batai Yairus ngan biniau. Ngan 3 orang murid tahu masuk ke dalam bilik pada budak itu mati ditidurkan. Yesus ngecakap tangan budak itu mangku berkata, "Anak tinau, aku berkata ngan kabar. Bangunlah." Budak kecil tinau itu gancang bangun, mangku berjalan. Orang itu ngenjuinya makan. Yesus menguasai maut. Gegalau jemo dia percaya ngan dia tu mangku ngikut dia. Dia ndak takut mati. Gambar 21. Iman sugang jemo bangsa lain. Markus 7 ayat 24 sampai 30. Pada hari itu sugang jemo tinau bangsa Kanaan jengok Yesus. Anak tinau yang kemasukan roh jahat. Dia tu minta tolong nian mangko Yesus ngisi ke roh jahat itu.
Yesus ngato ka bansau dia datang tu pertama sekali ndak nulung jemo Yahudi. Dia ngato ka amun dia nulung jemo bangsa lain kudai mangku jemo Yahudi. Itu semanggi saja ngenjui anjing kudai dulu mangku ngenjui anak-anak makan. Jemo tino itu berkata, itu anjing-anjing itu boleh makan. Dia tiga-tiganya dimakan anak-anak jadi meja itu. Mangku Yesus nimbal. Kaba ada iman dia besar. Kaba keboleh studi kaba dia pinta tu. Odem itu dia balik ke rumah. Nemi roh jahat tadi itulah ngeluar jadi anak itu. Yesus nyanyangi jemo jadi gegalau bangsa. Di bawah mun kita benar-benar percaya dengan dia, tu mangku dilepaskan jadi kuasa iblis. Gambar 22. Jemo tuli pacak dengar. Markus 7 ayat 31 sampai 37. Beberapa orang jemo dia membatak surang jemo lanang menjengok Yesus. Jemo itu tuli jak dilahirau. Sehingga dia nido pacak ngicek lantas. Yesus batik jemo itu ngeluar jadi pugan jemo banyak tu. Yesus masuk ke jariau ke lubang telingau jemo itu. Udim itu beluda nggawil lidah jemo itu. Yesus cungak ke langit mangku berkata dengan jemo itu. Terbukalah. Senampur itu pulau jemo itu pacak dengar. Mangkulah lantas ngiciak. Jemo banyak itu kemangahan ada dia berkata. Yesus jadikah segalanya iluak. Lebih lagi dia pacak ngajung jemo tulin dengar. Mangku jemo bisu pacak ngiciak. Yesus pacak membuka ke telinga-telinga kita pulau. Mangku kita pacak dengar mangku ngerti firman Allah. Dia pacak ngenjui kita kata-kata ndak ngicak ke kiluan Allah. Mangku ndak muji-muji dia lu apa semestinya dia kita kerjauka. Gambar 23. Yesus mengadui jemo buta nggot ngina. Markus 8 ayat 22 sampai 26. Dalam gambar ini kita ngina surang jemo buta. Yesus mapa jemo itu ngeluar jadi dusun. Dia meludahi mata jemo itu mangku bertanya. Ada setuka bakina. Jemo itu mulai pacak ngina hanya tu belum terang nian. Mangku dia berkata, aku ngina jemo banyak. Orang itu luak batang kayu dan berjalan-jalan. Mangku Yesus natap mata jemo itu sekali lagi. Mangku jemo itu pacak ngina, nggot terang nian. Riang igonian jemo itu ngina Yesus. Iblis ngadoka kita buta secara rohani. Iblis nido ibau amun ngina Yesus mangku ngerti firman. Dia kenyelamatkan kita tu. Nah itu Yesus pacak jadi ke penghinaan dengan pengertian kita terang. Gambar 24. Kuasa Yesus terhadap iblis. Markus 9 ayat 14 sampai 31. Seorang jemelanang membata anau jengok murid-murid Yesus. Dia tu minta tolong nian ngenugang itu mangku ngisit ke roh jahat dia ada dalam anau tu. Ayat tu murid-murid Yesus nido pacak ngisit ke roh itu. Udim itu mangku Yesus sampai. Waktu roh jahat itu ngina Yesus. Roh jahat itu menjadi ke budak itu ngejajal. Dia rubah ke tanah mangku nguliak-nguliak kah. Mulutnya bebuyah. Bapa cuman ada agapan dikit nian dengan Tuhan Yesus tu. Kepacak nulung anak tu. Hanya tu waktu jemo banyak sampai gua itu. Yesus berkata dengan roh jahat itu. Kicil aja di dia ni. Jangan datang lagi ke dalam mau. Roh itu terpekiak ngeluar jadi budak itu. Ning senampur ni dalam udim itu kejadian itu. Pemimpin-pemimpin jemaah Yahudi membunuh Yesus. Hanya tu waktu itulah pula Yesus ngerjau ke setunya lihat dia paling agung. Dia bangkit jadi kematian. Dia ngalahkan iblis dengan maut selama-lamanya. Dia lebih besar jadi ruah-ruah dengan diwa-diwa dunia ini. Dia ada kuasanya lebih besar jadi segala-galanya. Karena Yesus tu satu-satu Allah dia benar.